sampai ke Honor deh. Susah cari yang 10.000 tapi speednya 66 ya, 66 atau 65. 这怎么卖啊？这个是199， 299。 Jadi ada 10.000 pada kode triple C-nya. 149。 299是12000的。好，还有什么其他的还有卖的？还是我可以在哪里？还可以在哪里找？因为这个22.5有点慢了。面或者前面有卖小米的。小米，你们有卖小米吗？对。好的，是。谢谢你。谢谢啊。客气。 Bener. Ini bener. Ini yang kita lihat ya bener. Coba tanya, ini memang untuk summer bukan? 这个怎么卖？这个现在是499，会员的话可以享受3.99两件4件。没有会员可以限定复刻一个，你可以直接享受。 499吗？ Bener nggak buat summer yang dingin itu? Tanya dulu. 是这个穿了会。 冷还有。你试一下，你先拿一个要吃的，你试一下。好。有沙发可以放吗？不用了。 Di David mau nyoba baju yang kita temuin di mana-mana pas panas, orang kok nyantai gitu. Tuh. Masih buka kok, masih bugil biar dingin kan. Ternyata tuh dari Poseidon. Produk Cina yang mahal ya. Jaket saya juga Poseidon. Poseidon. 出门的话就比较好这个，你把猫不带上，拿那拿拢就。 Keren sih, Fit. Cocok lagi buat lo. 小了吗？ 还可以刚好。这个是要，你要搭 T 恤的话，这个其实是要穿大号。就看个人平时的爱好了。你要穿刚好也可以。这个除了防晒还有对不防水。因为它要透气的嘛，你像你的腋下和背裤它都有透气孔，它肯定防水。你要防水面料的话，有旁边那个防水。 Coba sini, sama pakaian dalammu itu cocok gak? Keren, Fit. Ya jangan pakai kerudung dong. Buka dulu. 面料它不太防泼水的，防小雨，这个是防小雨的。 防小雨的，这有防晒吗？防晒呀，这些也是一样的，只是面料不一样。哦。它有一个功效就是防泼水。 Ini yang apa? Anti air kah? Anti air. Yang ini enggak? Tapi dingin. Tapi dingin. Emang dingin. Itu anti air sama anti Dingin. Sama anti panas. Anti panas. Lebih mahal kah? Tahu outline-nya. Cocok loh, Fit. 这个款，这件要比你身上的那个大一个号，这个防雨防晒，这个是这样。对，我刚跟你说的刚刚那个码已经是对，这是180的，比你刚刚试的要大一个号。 180是身高吗？180是大小。大小。Hah? Paling kecil ini? Bukan. 这个是防小雨的。这个。你喜欢穿松一点？ Itu tadi itu nomor-nomor itu size. Oh, size. 这个怎么卖啊？多少钱？你身上这个款599，会员享受7.3折。它这个就是今年的新款。哦，这是新款。对。防雨防晒。对。这个款穿起来没那么线条。但是这个要更薄一些，它是做的超薄的，你感受得到的。 这个就没有面罩。平时你可以当外套穿，方便天冷热呀那些春秋都可以。可是这个就没有那个面罩。对，你可能你防晒的需求要大一点的话，你就要这个。因为我们刚从大理来。前2天真的太晒了对吧？我之前也在那个。然后我们就是看到很多人穿。对。防晒的衣服，在想不热吗？哇，现在更多注重的是防晒。 因为不仅晒黑，它有的会晒伤嘛。而且现在是因为夏天嘛，它不止晒，而且还会下雨。你防下雨倒没有那么夸张，因为像这个的话，它也只防得到小雨。你要大雨的话，可能还是会撑伞之类的。这个也是防小雨的。对，防小雨，它是防泼水。如果说它像雨衣一样的话，是透气的，你夏天穿它也不闷热。
所以说基本上夏天的衣服的话，很少会到好大雨的情况，除非冲锋衣嘛，那冲锋衣是不会吃的。我只有冲锋衣就是不能做。可能这一款的话，要是下雨的话，基本上你下大了你也不会往外折。晒太像防晒之类的，这不是专业防晒，SPF 100加的，它防晒指数是多少？对呀，它是12线当中附带的防晒，是全部都防晒的。 Ini sampai UPF 100. Serius. Muka juga nutupin ya. Studi- Bisa tahan UPF 100 loh guys. Ya, lumayan ya. Harganya berapa? Hampir 1 juta ya? 99打6， 1,2 juta. 300块钱。 300. Itu jadi diskon jadi 300. 700.000 guys. Oke sih. 还有就是它2件是3加4，2件4个，3件6个。 Beli 2 lebih murah lagi. Gila kan? Inilah Cina guys. 2折4折，哎，对说一件出就是多少？大概，260。 200-an. Jadi 200-an. Lu kalau beli 2 jadi tinggal Satu piece itu 1 piece 200. Berarti sekitar 450.000. 下来100多，你配配套啊。 450.000. 都有一件。对，也可以呀、这个还有其他款的，你也可以。 Oke, sekarang hujan deras nih. Deras Kita sekali kan? Gue bilang apa? Gue nggak suka kopinya. langsung deras. Langsung derasnya parah. Dari mendingan gue udah bilang daripada gitu mending nggak minum tadi itu. Ya udah, Kita kita udah dapat power bank guys. Punya Xiaomi akhirnya. 165 watt, charging 10.000. Harganya berapa? 189 yuan. Lagi promo. Itu paling kenceng itu chargernya itu. Ya. Cuman percuma lah, kita cuma beli gara-gara keren aja sih. Kira-kira keren. Ya. So, yang satu lagi yang 45 watt itu harganya lebih mahal. Mendingan kita beli aja. 199, makanya kita beli ini. Terus kalau dicolok ke Xiaomi gua langsung keluar maximum speed. Udah nggak quick charge lagi, maximum speed. Ya udah deh. Kita jalan-jalan keliling mall bentar deh. Tunggu hujan nggak gitu deras baru kita balik hotel. Yuk. Wah guys, gila nih. Hujan turun banget. Hujannya deras banget. Mallnya aja mulai banjir. Oh ini 2 toko ini yang kan yang kerja keras loh. Bukan petugasnya sini tapi tokonya loh yang diteng sama ini owner ya. Iya. Guys, ini hujan derasnya air udah mulai masuk ke dalam mall dari belakang. Parah banget sih. Saking derasnya. Tapi kata apa tuh yang cewek manis tadi, ini maksudnya gara-gara di belakang tuh dia apa tuh ya? Road jalannya gila. Jalanannya udah banjir. banjir nih. Jalan udah banjir nih. Gila tuh. Bisa lihat nggak guys? Jalannya udah banjir. Nih. Ini Musibah ini. kita masih di mall ini. Pintu utama yang katanya nggak pernah banjir. Ini ini mall loh ini mall. Loh guys. Dan ini lantai 1, di bawah tuh ada lantai ini. Kasih lihat lantai bawahnya nih. Lantai bawahnya nggak basah. Apa? Tapi kalau ini masuk terus ya lama-lama turun juga. Ya. Tuh, lihat, nyasar tuh. Tuh, sampai udah kayak gitu tuh. Soalnya masuk toko semua. Jadi yang lucu guys. Basah nih basah. Terus sampai sini nih. Mundur dulu. Jadi yang lucu guys. Karyawan kamar itu berusaha mempertahankan air nggak masuk toko. Berarti paling anu dari samping itu kalau mau keluar. Gue Iya. bisa dikit nggak apa-apa, tapi nggak bisa jalanannya itu banjir.
jalanannya banjir. Makanya masuk ke sini. Iya. Jadi mau kita kalau kita mau balik memang harus basah. Jalan nggak? Lewat samping aja. Kalau lewat samping. Sama aja sih kita jalan sini keluar lebih dekat sih, nggak usah lewat samping lagi. Gimana? Gua lepas sepatu, kalau enggak gua nggak ada sepatu lagi. Masih ada sih sepatu yang sama. Lepas aja lah, lepas kalau lurus ke jalan deh. Berani lepas. Ya udahlah. Itu berarti. Oh, basah kuyup loh. Oke guys, kita lagi mau brave the drain. Oke, Chin lagi ganti sepatu nih. Baik, beli sepatu di Miniso, ganti sepatu, terus kita mau, sandal karet. Oke, kita mau brave the rain. Yuk. Are you ready? Let's go. Gila sih genangan airnya. Hujan badai. Oke guys, kita udah sampai Jiaozi Qiao. Oke, jembatan lingkaran yang dekat sama Twin Tower-nya Chengdu. Ya. Di sini harusnya spot yang paling bagus untuk ambil Twin Tower-nya Chengdu. Ya, belum tiket. Ya, hujannya beginilah. Kan Nacha itu sukses banget di sini. Hujannya. Ya udah kan kita ada payung juga, tinggal keluarin payung aja. Wah, ini bagus banget sih. Bagus ya. Wah, mulai hujan nih.